Sada Musa tolu ayat 12 sahat 15. Dungi ninna debata Jehovah ma tu buru-buri. Buasa songoni bahenonmu jadi ninna buru-buri mat uloki do pa oto-oto au gabe hupangan. Dungi ninna debata Jehovah ma tu uloki ala di bahen ho songoni gumodang matorukku tuho sian tunasa pahan-pahanan doho sian tunasa namang gulmit di ladang. Butuh hamma jur hononmu jala orbuk panganonmu saleleng di ngolum. Jala bahenokku ma parbadaanmu dohot buru-buri. Rodi pinoparmu tu pinoparna ibana mangalisaton ulum gabe pargutonmu tambihulna. Sada Musa tolu ayat 110 dunginin nama madok baru-barui gadda situtu bahenokku parnya hapamu saleleng gabi-gabi yakko berni taunomu laho manubuhon anak komu sinodukmu nama ihutamu jala ibana mangarazaiho jala didok matu si Adam ala ditangan ho suarani jolmam gaberi pangan ho sian hau nahu patikoni madok unang pangan sianing hono toruk kumaho tanoon alaho porsuk ma ahapomu mangaton guguna saleleng dingolum. Sada Musa tolu ayat 10 sia 20 sada. Patu buhonon nama huhut diho akka duri-duri dohot duhut namar suga akka ikau rata nilarangi nama panganonmu ikon hirhodokmu mangaton si panganonmu pai mamulak ho gabe tano pabuatanmu hian ay tano doho jala tu tano doho mulak sogot dungi di pauli debata Jehovah ma bobak bahen abit ni si Adam doho jolmanai jala dia liton tunasida hinorhon ni dosai tadap do parulaw ni daging songonatar surat di Galatia 5 ayat 10 sia 120 sada ima parmainanon hahodaron pargadobuson hasipelebeguon hadatuon parmusu-musuon parbada-badaon pangiburuon rimas-rimas pargutu-gutuon parsalisian partahi-tahion bunu-bunu parmabuhon haurmuson jala akan asuman tusi nang hupabuan na jolo tuhamu songonido nang nuaeng dang teanon ni akan na mangulaho si songoni harajaon ni debata. Amen.